His Excellency Benigno S Aquino III Good afternoon Today is the third and final leg of the LGU Summit 3i mainstreaming climate change adaptation in the Philippines. This aims to expand local awareness and commitment to integrate climate change adaptation in the LGUs development plans and planning processes. And now, in behalf of the 800 municipal LGUs and the League of Municipalities of the Philippines, may we call on the Mayor of Bacoor Cavite and LMP National President, Honourable Strike B. Revilla, for the presentation of Manifest of Commitment, Pledge of Support to the President of the Republic of the Philippines, Benigno S. Aquino III. Thank you very much, Mr. President. In behalf of the uh, 1,496 Philippine municipalities, I have the honor, as National President of the League of Municipality, Municipalities of the Philippines, to present to you the outputs and resolutions crafted within a period of three days by the more than 700 municipalities. Attendant to this LGU Summit 3i mainstreaming climate change adaptation in the Philippines. To it, resolution number one appealing to the President of the Philippines or Congress to enhance budget allocation for disaster risk reduction and climate change allocation. <laughs> resolution number two. And joining local government to activate their respective local climate change councils. Resolution number three, and joining local governments to prepare their respective integra integrated climate change adaptation and disaster risk reduction and management. Resolution number four, and joining the local government to intensify the monitoring and evaluation of mechanisms. Resolution number five calling, calling local chief executive to effectively respond to climate change and disaster risk reduction programs through intensified action for capacity building. Resolution number six. Calling local chief executive to intensify the IEC information education communication advocacy of the disaster risk reduction and climate change adaptation. Resolution number six, Mr. President. Calling local government to, ident to identify and increase access to available funding facilities. Resolution number eight, appealing to the De Department of Environmental and National Resources Office to strictly impose the total lag ban on watershed and forests. <laughs> Resolution number nine, calling on the national government to provide for a moratorium for the mining operation in the entire Philippine archipelago. Resolution number ten, Mr. President, enjoining the local government to use the Rendas Rapid Emergency Damage Assessment System for as a tool for the uh, risk assessment and planning. Resolution number eleven, encouraging local government to adopt energy and water saving measures. Resolution number 12 calling local government to initiate and support local financing measures for the climate change adaptations. Resolution number 13 Mr. President appealing to the local and national government to review and harmonize existing relevant climate change adaptation and disaster risk reduction management laws. Resolution number 14, a feeling to the local and national government to adapt measures to strengthening, monitoring and evaluations, programs of climate change adaptations and disaster risk reductions. Resolution number 15, requesting local government to integrate climate change adaptation. And disaster risk reduction management in their respective executive and legislative agenda. Resolution number 16, Mr. President, calling the local government to support the passage of the National Land Use Act. Resolution number 17, enjoining the local government to recognize adapt and replicate climate change adaptation applicable to their respective localities resolution number 18 enjoining the local and national government to support organic farming methods resolution number 19 and joining the local and national government to promote agromet in the provinces. <clears throat> Lastly, Mr. President, calling municipal government official headed by the mayors to commit themselves to the development, the resilient, and adapt, adaptive capacities of our people to the adverse impact of climate change using the precautionary approach as proposed adopted and so signed in the LGU Summit III conference held at Davao City, Philippines on March 16 to 17, 2011, the, mas the manifesto earlier signed which is posted at the right side, Mr. President. Thank you, Mr. President. Kasama mo kami. Marami pong salamat. Maganda pong hapon sa ating lahat. May we call on the NEDA Executive Director, Honorable Cayetano Padiranga Jr., to introduce Our distinguished guest of honor. Fellow workers in government, ladies and gentlemen, it is my honor and a privilege to present our president, His Excellency Benigno S. Aquino III. Mabuhay, tayo lahat. Magandang hapon po. Mukha ho talagang napakamasigasing na inyong pagpupulong itong araw na to. Congratulations. Sa bagay ho, marami na ako iniisip itong araw na to kaya okay lang dagdagay nyo na ang labing, ilan ba yun? Labing walo. May problema ho sa Japan. Alam natin lahat yan, sa Middle East, hindi pa naman pa. Medyo may lumalahong sitwasyon doon. Medyo mas malaki komunidad natin na uh, inaasikaso sa, sa lukuyan, sa isa pong bansa doon. Pero diretso na tayo muna. No? Siyempre, atingin natin muna, Sekretary Paderanga, ati po kagalang-galang nakalihim na local government, at Jesse Robredo, ati Sekretary ng DNR, Bonpahe, si ating uh, Vice Chairman ng Climate Change Commission, Secretary Marian Lucing Sering, ang uh, nakakatanda po sa akin Governor na Albay, Joey Salceda, <laughs> Secretary Ramon Carandang, nakakatanda po, mga ilang buwan lang huya, takaklasa po si Joey. <laughs> Mr. Reynold Mayor of the United Nations Development Program, Mr. Vicente Celos Saragossi, dito magkakasubukan ng ating natutunan ng araw, Ahensya Espanyola de Cooperación Internacional para el Desarrollo. <laughs> ating pong kagalagalang na President ng League of Municipalities of the Philippines, Mayor Strike Revilla, Inday Sara Duterte, our host in Davao City, our Presidential Advisor on Climate Change, Elisea Gosun, Arminda Chair, Luwalhati Antonino, officers and members of the league of municipalities of the philippines our partners from the academic and environmental groups fellow workers in government honored guests ladies and gentlemen by now after countless studies there should no longer be any doubt that climate change is one of the most serious global challenges of the 21st century our country is extremely vulnerable to the effects of climate change excessive heat in the earth's atmosphere distorts weather patterns Causing the severe droughts we associate with El Nino and excessive rains we associate with La Nina during months when these disturbances are least expected, especially in our farmlands. And because of the denudation of our watersheds and unrestricted urban development, our communities are at risk from typhoons and rains, as our experience with Dondoy and Pepeng showed us. While it is true that the Philippines' carbon footprint would be considered insignificant compared to that of developed nations, our reefs, forest covers, marine life, and vast natural wonders will eventually all be destroyed if we stand idly by and do nothing. Sure, rich countries consume far more energy than us and are largely responsible for the accelerated levels of pollution in our environment. But at this critical point in time, there is no use pinning the blame on others. We Filipinos are stakeholders too. We have a responsibility to hold further damage to our part of the planet, and we must act now. In light of this, the Department of Environment and Natural Resources formulated a 12 year plan called the Philippine Strategy on Climate Change Adaptation. To reinforce this, the Climate Change Commission has ironed out a few gaps in the initial strategy and has released the National Framework Strategy on Climate Change. Likewise, in order to address immediate concerns that have arisen due to climate change, the Commission is putting together the National Climate Change Action Plan, which responds to issues that arise in vulnerable sectors such as agriculture, water resources, ecosystems, and infrastructure services. In short, we have the plans and strategies to adapt to climate change, but we have to remember that the real challenge still awaits us. The fact that these plans still have to be implemented. Through consolidate, consolidated efforts by our local government units. These plans should materialize into actual projects felt by our people. This means that each person here is important in preparing our country for the challenges we will face in the coming years. This responsibility rests on all of our shoulders. And rest assured that as you go about the strategies that have been and will be discussed today, the national government will do its part. We have taken not just a straighter path, we have taken a greener path as well. We have tapped into the creativity of Filipinos by using Coco Choir to prevent landslides and to find more financially and environmentally sustainable solutions to our problems. This will give us reliable material in building quality infrastructure while at the same time giving us a more cost efficient alternative to other materials. And if you remember my sauna, Part of our administration's initiative is to protect our watersheds first by physically protecting them and by using our resources to plant more trees. Moreover, we have also issued an executive order to restrict commercial logging in the Philippines in order to regain and preserve the forest cover we have drastically lost in the past years. I've ordered a review of our disaster response mechanisms specifically for earthquakes and tsunamis. I'm also studying programs that will give incentives to people who will relocate to higher ground in lieu of places in danger of flooding due to rising sea water levels furthermore we are studying the design and implementation of infrastructure and non-infrastructure programs such as beach and mangrove reforestation in order to physically protect coastal areas from natural disasters such as tsunamis there are other initiatives that we will unveil in the coming days that will not help only our environment but also improve the livelihoods of our fellow citizens News about efforts to protect the environment does not usually occupy headline space. Likewise, it does not always win me political points to push for programs whose benefits will be manifested only after I am long gone from office. However, I do this not to score points, but because it is the right thing to do. This is what our generation and future generations of Filipinos need to survive. I can only hope that these opportunities to save our planet. Will not be squandered by our people and by those who will come after us. And before I end, may I just respond to some of the points raised by your honorable president? The post logging ban, our results were from July 2010, even before imposed it imposed to March 15, 2011, and I must commend the good secretary of the Department of Environment and Natural Resources.

We have seized 29 vehicles, 10 wheeler trucks, six-wheeler trucks, passenger je jeepneys, motorcycles. I am told that this can be turned over to the appropriate LGUs, uh, various other government instrumentalities who are helping us in our fight against all of these illegal loggings. There have been numerous people in various offices already charged and relieved. And in Region 11, I am made to understand, another 73 wood processing plants have been closed. Okay. That's the good news. The bad news is there are 20,000 people we are looking for new jobs to occupy. And that directly leads me to the total mining ban. Okay. Do po sa mining ban, ganda ho pakinggan, no? Siguraduhin na natin wala tayong risk, wala na magmamine. Pero I am told also, na pag meron naman talaga resources doon, mawawala yung large-scale miner, papalitan na small-scale miner na lalong mahirap i-regulate, i-control at bantayan. So, parang ginagaranti po natin, pag sinarado natin lahat ng mga minahan, papasukan ng maliliit na talaga hindi naman susundin alat yung tunin ng batas, baka mas malaki ho problema. Sa Romblon, no, pinigilan nila lahat ng mining, antasa po ng mercury levels everywhere. And I am told that is primarily due to small-scale mining efforts. So I assume there is a convenient and good compromise between a total ban and a heavily regulated mining activities. So to that end, perhaps that should be the first response. National land use policy. I am committed no, that we will ha execute that national land use policy before I step down. And if I just may recall. Pumasok po ako sa government service 1998. Katakot-takot na meeting dyan sa National Land Use na yan. Nasa 2011 na po tayo, pinag-uusapan pa rin. Magre-retire na po ako in five years and two months yata. No? Dapat naman tapos na by that time. Okay. So syempre kailangan ko asahan, asa ko kayo lahat. Malaking bahagi nyo do sa pagkukumpone nito National Land Use Policy na susundin na lahat at hindi nakaharangin sa pag-iimplement. Napakao ba points na ni raise kanina ni Strike? Okay, siguro, and the last point. No? At gagamitin ko na experiential. I'm, I'm no longer a spring chicken. No? I do remember the time that you'd pass Ross Boulevard and people were swimming in Manila Bay. In Malabon, there is a river called Tulyahan. It was not just a source of food. But again, it was a recreational facility. Nowadays, Tulyahan is, I think, most, for, most part empty, except when there are massive floods brought about by the lack of forest upstream. Okay. So, simple-simple lang po ito. Lahat ng mga binanggit kanina, magandang pakinggan. Pero mas maganda kung magiging katotohanan. At doon po, committed tayo na mangyari po katotohanan to sa loob po natin panimakulang. <laughs> Problema lang nga ho nito, pare-pare naman tayong politiko po dito, no? investment. Ano investment? Kadalasan, no, mamimili tayo, may short term na. Yung nga, pogi points eh. Pogi ako dito. Yun ang pilitin ko. Pero yung pagpogi, yung short term, maganda. Kadalasan, yung long term, pangit. No? Meron naman po talaga kailangan mamuhunan para meron pa tayong kinabukasan. Di po ba? Oh. So, magtanong lang po tayo. Ano ba nangyari sa Manila Bay? No? Bigla na lang, hindi na pwede. Ano nangyari doon sa tulyahan? Hindi na pwede. Tapos, mamili na po tayong lugar. Marami o siguro lugar na may na meron talagang hindi umintindi nung kanilang sinasakupan, nung kanilang responsibilidad. Kaya yung mga sumunod na salinlahi, nagmana nung napakabigat na problema. Yung dati mag-replace tayo ng ilang puno, ngayon magre-replace tayo bilyon na puno o bilyon-bilyon na puno. Habang nire-replace natin, may na nag aasam -asam ng putulin to. Kaya, alam mo nyo, Sorry, hahaba na konti lang ito. No? Meron tayong tinatawag na convergence plan. Eh. So, ang dati, gagawin natin forest ranger. Si forest ranger, maski papaano paano, napaka-modicum na kanyang honoraria. Titignan itong puno, pwede ko ibenta uling to. Pwede naman bulag bulagan ako, di ba? So, ano yung convergence plan? Yung convergence plan, gawin natin makatuto, gawin natin practical, na gusto natin pangalagaan yung kalikasan gawin natin ka pakipakinabag doon sa nangangalaga. Ano po ibig sabihin niyan? Yung isa po sa schemes. So may tinanong na tayong mga puno. Tatamnan ninyo na mga halaman ng kakao at saka kape. Meron po isang pagkalakalaking dambuhan ng multinational na gustong bilhin lahat ng maipoproduce. ipoproduce. Pero may pagtanim nyo at para mamunga ngayon, mga tatlong taon. Yung tatlong taon, ano ikabubuhay ng mga nagtanim? Isasama natin sa Conditional Cash Transfer Program. Dulo po nun, may pakinabang sila, nabantayan yung puno, alagaan yung halaman na tinulungan sila itinanim. At ang maganda po nito, after three years, ang pangako nito mga komunidad nito, yung itinulong sa kanila sa Conditional Cash Transfer Program, ibabalik po nila sa national government para naman maitulong sa susunod na grupo yung mumukahin natin gawin yun. So, hindi po pwedeng pag yung problema nasa lampas ng boundary natin, wala na tayong pakailam sa tutulong po, no? At dito napaka-importante local government units. Doon po sa Benguet, meron pong itinilagay na marker. Nakalagay po doon sa marker, this place, no? Kasi so, ko anong language o so, several ho, yata. is not safe for human habitation. Dahil mauso lang. Awa ng oh, hindi inintindi ng mga tao doon. No? na pero tinatayuan pa rin na mga bahay doon. No? So, ang punto ko lang ho dito, paano nakakapagtayo doon kung hindi papayagan ng LGU? No? Pag pinayagan naman ho doon, patong-patong problema natin. Pag umulan ng malakas, may threat na landslide, pupuntahan natin. Pagpunta natin doon, sasabihin sa atin, bahala na Diyos sa amin. Na, pag wala pa sila nakikita gumuguhong kapraso, di ba? Yung atin nagre-rescue, babalik doon. Take two, i-rescue yung sarili nila. At kuminsa, papayag na nga. O na kayo. Pwede na. Pero paano nangyari yung problema yun? Dahil meron mga may responsibilidad. Hindi po inintindi. Lahat tayo may kanya-kanyang responsibilidad po dito. Maganda po sana, lampasan pa natin yung obligasyon natin. Dahil, sabi nga doon sa isang sine na parang ako nung bata ko, sabi niya yung dapat kalimutan na natin yung lumipas, no? pagkukulang no iba, patawarin pagkukulang natin ngayon, tapos kailangan magsama-sama na tayo para Sabay, meron tayong kinabukasan. Asahan po nyo, no? ating national government, eh, dumadami na kakayahan, nababawasan na po natin yung corruption, yung corruption po na ibabalik yung pondo sa mga proyektong may katuturan. Asahan nyo, susuportahan namin kayo sa lahat ng aming makakaya, para mapalakas. Ang pare-pareho nating obligasyon ay pagtanggol ng kalikasan, at ipamana ang ating bansa na maayos sa susunod ng mga sanilayan. Maganda ka po po. Maraming salamat, salamat. Maraming salamat at mabuhay ka, Mr. President. This ends our program. Thank you very much, President Aquino. We are very happy for your presence today in this memorable event.